kaisa story twiwi phaikha norokni bagwi. O story no khnabaimani pore swrwngmung kaham khe manano hwnwi ang kha khlaio. O story wngkha hai se, kwnwi borok bwta tei buphayung, borok belai khe gwnang, tei borokni nogo kwbangmano bui kam khaibai baio, bui jotono phaiwi borokni nogo kam khaiphai baio, tei borok obono rang rwui tongo. Salsa hwnkhe buphayung wngnai, bo masa borokno belai khe hwnkha, bo belai khe chajakya wngkha, "Nwng hai beggar rok chini nogo kam khaiwi lab kwrwi, nwng hai beggar rok chini nogo ta tongdi," abo hai hwnkha. Hwnkhe bo bwta bai hwnjakha, "Nwng tamo khai obo?" hwnwi. Bo sao, "Chini rang tongo, chwng uanaya, chwng buino haino hai naphi mano, bono replace khai mano," hwnwi sao. Hwnkhe bwta obono chajakliya wngwi uansukha bo. Hwnkhe waisa bini mwnaino bo call khaikha, "Ang nini bagwi party organize khaimani tongo. O party o thangnani bagwi nini gari o rang tonjak tei driver bo nono naisingwi tongo. Gari bisingo no rang tongo, nwng oro haino kaui thangdi," hwnwi sakha. Hwnkhe bo boni mwnaino boro rohorkha, hwnmale bolongo rohorkha, kebo borok kwrwi aro. Hwnkhe bag bajak haino rang bag bajak khe thangkha bo. Hwnkhe bo sao, boni mwnaino haino oro naisingwi tongdi, oro kaisa tabuk party wngnai, bui phaibainai, nwng haino naisingwi tongdi hwnwi sakha. Hwnkhe boni tete boni bwtano phone khaikha, "Oro kebo kwrwi dada, obo hai jungle se obo, bad network, network bo kaham khe maya," hwnwi sao. Hwnkhe boni bwta sao, "Orono tongdi, bui phainai, sal abo organize wngano, start wngano," hwnwi haino tongkha. Hwnkhe hor pung tongwi oro hor airi rikha boni mwnai. Hwnkhe bo mai bo ma chaliya, twi bo ma nwngliya, haino thambai warjagwi orono ma tongkha, hor pung thumanliya. Hwnkhe boni bwta phaikha phung aigo, boni bwtano sakha bo, "Nwng ano tamoni bagwi haikhe khai?" hwnwi. "Ang tamo khaiba?" hwnwi swngkha bo boni mwnaino, "Nwng ano tamoni sitwtwi oro party kwrwi hwnwi sitwtwi phano nwng ano oro rohor?" hwnwi swngkha bwtano. Hwnkhe bwta sakha bono, "Nwng to nini rang tongo hwnwi sabli, nini rang nini phikongo bajak bego, nwng rang tongkha hwnkhe bebakno khlai mano hwnbli," hwnwi obo hai sakha to boni teteno. Hwnkhe ophuru hwnkhe boni tete uansukmung phaikha, o duniya o borok bai kwthai tongya, hwnkhe chwng mungsa khlai maya, chini rang tongma bai mungsa khlai maya, chwng borok se nango, borok se chwngno help khainai. Abo hai o video no chajak khe ba norok share khaidi tei subscribe khaidi.